Амалиуӕггӕнӕг Плиты Константин йе мбӕлттимӕ иумӕ ӕрдӕг азы размӕ ӕрцыд ахӕм хъуыдымӕ, цӕмӕй саразой компани «Чистый мир». Уый фӕрцы утилизаци цӕудзӕн алыхуызон бырон, зӕгъӕм, пластмасс мигӕнӕнтӕ, алюминий, макулатурӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг зӕгъы, зӕгъгӕ, сфӕнд кодтой Ирыстонӕн исты хорз саразын, ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Сӕрӕй нӕ хъуыды уыди афтӕ, ахӕм куыст кӕнӕм ӕмӕ Ирыстонӕн дӕр пайда. Ме мбӕлттӕ ӕрымысыдысты, сарӕзтой йӕ, ӕмӕ сӕм стӕй дӕр баиу дӕн. Нӕ куыст заключаться кӕны уый мидӕг ма алы бон дӕр нӕ машинӕ сӕмбайда, нӕ горӕты чидӕриддӕр отход исы, уый ӕмбырд кӕны. Картон, пластик, пленка, разный фракцияцӕджи ма сӕхӕдӕг цӕ зонынц, сортировать сӕ кӕнынц. Сӕвӕрдтой хицӕн быронӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ, баныхас кодтой дуканиты хицӕуттимӕ, цӕмӕй алыхуызон къабӕх-къоппытӕ ӕмӕ пластикон мигӕнӕнтӕ куы хъавой бырондонмӕ калынмӕ, уӕд-иу сӕм ӕрбадзурой телефоны ӕмӕ сын ӕй фехъусын кӕной. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дуканиты хицӕуттӕн дӕр ацы хъуыддаг пайда у, сӕхи нал бахъӕуы бырон калын. Ацы хорз хъуыддагимӕ фӕзынд куысты бынӕттӕ дӕр. Компанийы кусы 10 адӕймаджы. Устный договор там есть, что мӕ мохсӕджыстӕм, лосджыстӕм, сӕххуысынгӕнджыстӕм. Ма уыдонӕн дӕр сӕмӕй ӕнчундӕр сӕ отхудтӕ избавляться кӕнынмӕ. Ашы хъуыддагыл нӕуи иунӕгӕй и организаци дӕр нӕ фӕтыхуыджи. Сӕмӕй джы шыдӕр хорз результат уа, уый тыххӕй адӕм дӕр хъуамӕ ӕххуыс кӕной. Хицауад дӕр ма мох дӕр илимӕ куыд нӕ кусӕм, зынтӕ исты саразӕм. Нӕ компания дӕр функционировать кӕны, алы учредительный документ дӕр нын ис, алчидӕр нын официально. Дарддӕр сӕ ласӕм Уырысмӕ, разный горӕттӕм, алкӕцы фракциӕн дӕр йӕхи завод ис, алкӕмӕ дӕр нын договортӕ и. Куыд ӕрӕмбырд вӕййӕм байдайын, уымӕ гӕсгӕ фурӕ сӕ среднем 20 тонн, ма нӕм уыйас материал кӕм байда, уӕд фӕсурын байдам, ӕрбасӕн байда, сгрузӕй кӕнын байдам, ме арвитын байда. Алы бон дӕр Константин йӕ кусджытимӕ азилы базарадон объекттыл ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнынц баззайӕггӕгтӕ. Уый фӕстӕ сӕ ӕрбаласынц вибромашинӕйы территорийыл цы ӕфтауцдон райстой арендӕйы, уырдӕм ӕмӕ дарддӕр сӕрмагонд ифтонгады фӕрцы сӕ куыст размӕ цӕуы. Пластикон мигӕнӕнтӕ, картонӕй къоппытӕ ӕмӕ ӕндӕр бырон калд ӕрцӕуынц мӕнӕ ацы сӕрмагонд ифтонгадмӕ. Уый сӕ ныппресс кӕны ӕмӕ сӕ стӕй кусджытӕ цӕттӕйӕ райсынц. Ӕрӕджы рӕвнӕлдтой ацы хорз хъуыддагмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфтиаг сӕм нырма нӕ цӕуы, фаг кӕнынц ӕрмӕстдӕр уал сӕ кусджытӕн фидын. Абоны онг нын нымад нӕй, уый тыххӕй ма нӕ расходтӕ бирӕ фылдӕр сты. Фӕлӕ гӕнӕн и, дарддӕр куы кусӕм, уӕд махӕн дӕр уже фенчындӕр нӕ хабар. Ныфс сӕ ис, ӕмӕ цы хъуыддагмӕ рӕвнӕлдтой, уый пайда кӕй уыдзӕн куыд сӕхицӕн, афтӕ адӕмӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ иумиагӕй бандавдзӕн горӕты сыгъдӕгдзинадыл. Отаты Алена, Бетиты Алим, Кмаритат Фатима, информацион рауагъд «Абон».